Esaki ta e oportunidad, diadomingo awor, 9 pa 2 or di atardi, bo por ta aki na Santa Rosa, pa e Mercado Santa Rosa, pa asina bo bin disfruta di diferente cumindanan crioyo cu tambe tin, sigur tambe tin un bar bon surti, tambe tin pasaboca, tambe tin cuminda crioyo, tambe tin cabrito stobá, tambe tin cucumbers stobá, tambe tin bonchi, m'a comprende te hasta e biaha aki tambe tin CK, tambe tin calco, kiermen un sinfin di cosnan produci na Aruba, bo ta bay haya bo honing, bo ta bay haya bo remedinan di tera, manera custumber, y sigur nos Mercado Santa Rosa cu bon ambiente. Nos ta cuminsa for di 9 or di mainta y nos ta bay te 2 or di atardi. Nos tin mas o menos mas cu 10 aña ta purba na inculca esaki mas den nos hendenan local pa sea pa nos por tin mas productor di tanto fruta, berdura, carni y bo por mira berdad y esaki a keda aumenta mas y tambe nos ta haciendo esaki por medio di diferente presentacion na scol, caminda cu nos ta hinca idea aki den nos muchanan y bo por mira berdad cu esaki ta keda crece, keda crece y pa motibo cu tambe nos ta haciendo nos mercado pa asina nos productornan local por tin un punto di benta pa asina nan por ofrece nan productonan fresco na clientela di Aruba. Bo sa, hopi biaha e ta wordo pidi manera pinda, bonchi, bonchi cunucu, si e tradicion e ja, logicamente cuminda crioyo kisas cu bo no ta haye afo sina sina den nos restaurant, pero si aki na Santa Rosa kiermen sigur e cuminda crioyo, e pinda, e bonchi, cu nan semper ta keda e platonan mas favorito, mas pidi den nos mercado. Bin Santa Rosa pasobra tambe tin un manera cu tin carninan fresco di tanto cabrito y carne, kiermen e tambe ta ey diadomingo awo y logicamente si mi ta kere cu nos productornan ta sigui supply mas nos pueblo di Aruba mas den temporada di fin di aña y manera custumber e temporada di fin di aña no por bay sin bo tin un sopi cabrito of di carne riba bo mesa. Kiermen sigur mi ta kere cu bishita nos y cumpra bo pianan, bo carninan di awor y tambe mi ta kere tambe tin vriesnan y tambe tin mas di nos productornan cu lo sigui supply Aruba pa e carninan fresco aki.